Nagaland dry state te mudu bikri kura club aru bar khan khuli kena thaka laga tu notun kotha nohoi. Etu open secret, sob manu bi jane. Jua kali NSF laga finance secretary Kato P Awomi pra Prism laga bar te ahi kena saman khan bia kuri dia, baseball bat loi kena vandalize kuri dia laga video bishi viral kuri kena ja laga opor sob manu bi dikhi kena ase. Moikhan jani paise NSF laga side phale pra financial assistance etu mangya la case opor te hi etu scuffle jamala tu ulaise koi kena. Kintu jua kali Dimapur Restaurant Union khan pra ekta clarification dise ki NSF khan pra tu tai khan ke financial assistance tu mangya nai koi kena etu ekta clarification di kena ase. Hoile bi ki nimite Kato P Awomi etu NSF la finance secretary tu Prism laga bar te ahi kena etu saman khan tu vandalize kurise, etu ekta dangor sawal ase. Moikhan aji jani paise ki yate DNSU office te etia Dimapur Restaurant Union aro Dimapur Naga Students Union taijun mili kena ekta meeting loi ase koise, etu laga case opor te. To etia both side of the story, Dimapur Restaurant Union aro DNSU khan etu laga case opor te bi kinika jai ase, etu moikhan etia details sai lobo. To etia moikhan lote Dimapur Restaurant Union laga members khan moikhan ke join kuri ase, to time dia karne bishi thank you. Moikhan jani paise etia apni khan DNSU aro Dimapur Restaurant Union khan apni khan ekilote meeting kuri kena etia apni khan ulai ase. To apni khan la meeting te, meeting laga minutes bi kinika thakise, ki laga opor te kotha kurise, olop koi dibo paribo? Thank you, first of all, media team apni khan ahi dia karne thank you di ase. Aru secondly, koa nishina ami khan sob dikhise, unfortunately ekta incident happen hoise utu din te. So kali DNSU pra matise meeting karne. To meeting karne matia to itu to eku kiba itu jhagra la kiba escalate koribo karne matia nohoi. Nohoise koile to ama khan ke dhamki dibo, ama khan ke kiba dibo, kiba koribo, itu khan karne aha bi nohoi. Itu karne matia bi nohoi. However, tai khan matia to inga problem ulai ja to, first of all, itu problem ula time te NSF la naam ahi jaise. Itu karne ekta students union la organization te ekta tai khan la bi ekta nijor la constitution thake aru etu hisab pra ekta criteria thake meeting khan host kora la bi. So NSF la office tu Kohima te ase aru DNSU la tu Dimapur te ase. Since DNSU is one of the federating unit of NSF, etu meeting Dimapur te pra happen hoa karne DNSU khan tu ama khan ke matia tu etu problem ki ase etu solve kori dibo karne matia la ase. Eku alag agenda nai. Aru tate kali olop kiba hoi ja tu etu moi khan matia pra nohoi kena third party ahi jaise. Aru media te kali apni khan bi dikhi na thakibo pare. Etu dikha khan tu etu third party khan pra koa la ase. Tai khan bi story ki ase etu full bi najane tai khan bi. However, kali inga ahi jai kena inga media te inga ulai ja tu ama DNSU khan bi ama khan pra ase koi kena bia pai kena thakise. To aji ahi kena meeting kora tu etu khan clarification koribole ase. Moi khan pra matia nohoi. Aru etu eku etu jhagra escalate koribo karne inga kora nohoi. Aru moi khan aha bi in good faith pra ahise, tai khan matia bi in good faith pra matise. Koa ase ki yate NSF khan pra apni khan ke financial assistance eku manga nai hoile bi apni khan laga goodwill gesture pra apni khan donation kuribole laga hi kotha ulaise koina apni khan etu hunibo pari ase. To straight to the point, NSF khan pra apni khan ke directly or indirectly financial extortion kurise na kinaka ase? Acha, etu tu, etu te manu khan bishi confuse khai kena ase. Moi khan sob jane ase. Ekta student body tu ahi kena etu khan te extortion koribole right nai. Aru tai khan bi educated leaders khan ase, inga tu nakoribo. However, etu donation koi thakla tu etu tu ama khan hi, moi khan ekjon ekjon ke bi jane ase, ekjon ekjon ke mili kena thake. To etu tu ama khan bi, ama khan la side te pra eku Naga society te contribute koribo napare. Hoile bi olop hoile bi loi kena tai khan la kam nohoise koile kiba hoile bi use koribo paribo na ki koi kena. Etu tu students community aru Naga society ke contribute kora la hisab te pra etu tu ama khan pra contribute koribo koi kena etu tu ama khan pra decide korise. Aro ekta question hudibole mon tu, moikhan CCTV la footage te dikhise, Finance Secretary Kato tu hoile tu etu baseball bat loina etu glass khan sob bhangi dise. To what could, ki laga reason loi kena tate Prism te ahi kena etu vandalize kura la ase, olop kobo paribo? Etu hoise koile tu, etu happen hua tu Prism te pra happen hoi kena ase. Ama khan bi etu din te tu ki hoise etu tu najane. Tate thakishe, judi tate thakishe koile tu jani kena thakibo, pari thakishe hoile bi ki happen hoise najane, but next day te meeting korishe. Tate pra olop ki hoise etu situation olop janishe. Etu problem hoise koile tu tate tu eku association nohoise koile tu eku NSF khan etu khan eku nai. Maybe tai khan kunba ekta duita manu la galti te pra etu khan ulai jaise hola. However, the issue is not between the NSF or bar association or the bar owners. The issue was between tai dujon la bich te thakishe. To tai jon la bich te kinga jhagra hoise, etu khan to ama khan la business bi nohoi, to hudia nai. Tai jon kinga solve kurile ase, etu to tai jon hi kuri ase. Hoile bi etu tu ekta clear kuri dibo mon ja tu. Tate eku NSF la nai, nohoise koile tu eku association nohoise koile tu eku bar owners khan eku ekjon ekjon ke versus kura la nohoi. So public khan bi please pra etu buji dibi. Aro kali, aro aji kali ki ulai kena ase etu khan dikha time te tu ama khan bi, moi khan bi human being ase, ekta thought to ahi jai. Inga hoise na ki, inga hoise na ki happen hoi kena, inga thought to ahi jai. Hoile bi etu tu thought hi ase. Hosa kotha to ami koi ase. Etu tu tai jon la bich la issue ase. Duita personal manu la bich te issue ase. Nohoise koile tate eku NSF la lena dena nai, club association la eku lena dena nai. Nohoise club owners khan alag establishments khan eku lena dena nai. So etu tai jon la issue hi ase koi kena etu clarify kuri di ase. Yate ekta confusion thaka toh, manu khan eni hudi thaka toh, since etu issue toh hoile toh NSF aro etu Tito laga majo te ase. Toh apni khan yate Dimapur Naga Student Union te yate ahina meeting lui thaka laga opor te hoile bi manu bishi questionable kuri ase. Toh apni khan aji ahi kena Dimapur Naga Student Union ke meeting lua toh apni khan log kura toh hoise koile toh ki laga hisab pra log paise aro etu outcome toh kina thakise meeting laga? Koa nishina, kali moi khan ekta meeting thakse, aro ekta meeting aji thakse. To kali meeting thaka to etu to DNSU pra matise. Incident inga olop happen hoi kena ase, kotha kuribo lage koa karne sob aise. Exact story bi najane, ahi kena spot te pra janse inga inga happen hoise koa to. Ama khan bi ki happen hoi kena ase bujise. Apni khan bi kali rati te clarification la bi dikhi kena thakibo bi pare. Aji ama khan DNSU office te aha to, being the Dimapur based student body, tai khan to hosa kotha koi koise koile to ama khan ke ketia bi ahi kena disturb to kora nai. Aru etu dibo lage, etu di, in fact, donation karne bi na ahe tai khan. Ahishe koile to dibo. Ama khan bi, moi khan bi public logote business kuri ase. To olop tate moi khan profit aha to 1 taka 2 taka hoile bi public la aru back di di kena tai khan la kiba kam karne cholai dibo karne dali dia, etu eku biya bi nohoi, ahishe koile bi dibo. Hoile bi kali meeting thaka tu etu ekta third party ahishe koa karne etu age te koi thaka nishina, etu te media khan te ulai jaise ki ki aro core issue najani kena kotha bi koi dia khan bi ase. So etu karne DNSU tu ama khan ke biya pai kena thakse. Tai khan bhabise ama khan pra etu third party khan ke anise, nohoise media khan ama khan mati kena etu khan ahishe bhabise. Hoile bi etu nahoi. Etu karne moi khan bi phone te pra koi thakise koile bi etu to mon satisfy hi nai. To eni ekta meeting kori loi kena eki lote kotha kori kena etu khan ki ase etu khan ekjon ekjon ke clarify kori de bhal ase ne ki koi kena kotha kuribo pari kena aji tai khan meeting manise ahishe, etu la clarification kori dise. Aro ami khan to koa nishina sob nijor nijor la jaga te ki kuribole ase kuri ase. Aro inga chutu mutu jhagra kuri kena etu jhagra pra tai khan bi effect hobo, ama khan bi effect hobo koi kena sob manu eki lote giri thakibo karne tu ekjon ekjon ke mili kena jai bhal ase, ekta ekta janai dibo mon ase. Ekta moi kobo, ama khan bhal pra Dimapur te sabi, manu iman business kuri ase, ama khan out of 100% te ama khan business kura manu khan kiman ase bhabe. Ama khan to out of 100% te 20% bi punchi kena ase nai najane ama khan Naga manu business kura to. If I'm not wrong, alag alag type of business te sob te manu dusra bahar te ahai kena business kura manu khan hi ase. Aru etu ekta duita example, etu Naga restaurant khan nohoise koile te etu olop bar khan, etu khan hi ama khan Naga manu cholai ase, countable ase. Etu te bi ami khan mili kena nathaki kena, mili kena eki lote age jabo naparise koile ama khan Naga manu khan kinga age jabo? So, koa nishina, etu meeting te aji meeting thaka tu, etu tu moi khan la side te pra DNSU ke biya napabi, moi khan etu clarification dibole ase, etu moi khan pra etu nohoi, etu kora nohoi, etu kobole aha la ase. To last question hudi dibo, last question hudi dibo. Moi khan huni paise ki jua kali pra etu restaurant khan tu bon kuri dise koise. To itia bi bon ase na, aro kun pra bon kura la ase to? Etu tu enika thakise. Kali tu ama khan la own will pra bon kura la ase. Hoile bi, however, tate bi ekta reason ase, etu moi clarify kuri dibo. Since situation enka happen hoi kena ase, to situation enka happen hoi kena thaka to who knows? Moi khan sob manu ase, konba manu to aro rati te etu la nam pra ahi kena jhagra shagra khan bi kuru aro ki jane aro misa misi aro extra ulai jai kena law and order situation bi ulai jaile bi biya ase. Etu karne etu la precaution loi kena ama khan la president, DNSU president pra tai moi khan ke force kora nohoi, nohoise koile tai ama khan ke joborjost kora bi nohoi. Hoile bi tai tu request korise ki aji enka enka ase, situation biya hoise koile aro kiba ulai jabo, etu karne aji rati karne apni khan bandh kori kena rakhi dibo parise koile tu bishi thank you hobo koise. Ama khan bi tai iman politely, iman bhal pra koise, sob la bhabi kena koise, etu karne ama khan bi etu tu with respectfully agree kori kena etu bandh kori kena rakhe kali tu. Aji tu bandh nohoi na? Aji tu khulibo. Thank you, media fraternity, for joining us today. This press conference has been called to give the clarification regarding yesterday meeting held at the DNSU office. This meeting was convened with the restaurant and hotel owners to ascertain the fact as the matters falls within our jurisdiction. Our objective was to understand the situation firsthand and to ensure the fact to be presented accurately. At this point, I'll give my time to my fellow executive to address the media. Okay, like moikhan laga colleague koa nishina, kali moikhan laga position clear kuribole karne, itu the matter involving the local club owner and the finance secretary of Naga Students Union Dimapur. First and foremost, DNSU wants to reiterate that it possesses the full mandate to address and resolve any issues arising within our rightful jurisdiction. Moikhan la jurisdiction, moikhan as a constituent unit, as a subordinate body of NSF, moikhan, we have an obligation to intervene in matters that concerns our apex body. Aru any attempt to question or bypass this authority is a direct challenge to the student committee's collective voice. Kali laga tu hoile tu apni khan bi itya tu khobor pai na thakibo. It was an invitation. The meeting was called on invitation, and it was held in cordial and respectful manner. However, unfortunately, some unwanted elements with ulterior motive gushi kene kute kute loi jaise, moikhan bi jani ase. Duare moikhan, what we wish to clarify is that moikhan logote, moikhan along with the Restaurant Owners Association and DNSU, we have no misunderstanding. Moikhan la bich te eku misunderstanding nai. Unfortunately, itia itu bi, I think, itu not between the restaurant owners and then the NSF also. Itu tu hoile tu it involves a specific restaurant aru along with the NSF individual. So itia moikhan laga te, itia moikhan la office te ahi kena, see, apni khan not a rightful authority inia bi question kurise. On top of that, moikhan la president ke bi judge kurise. Moikhan kobole mon thaka tu, our president Hinoto is the president of the entire Dimapur Naga Students Union. He does not represent a family, a clan, or a community as a whole. He belongs from Sema community. Hoile bi DNSU platform te ahi jaise koile tu tai Naga platform ekta te serve kuri ase. Etu karne etu khan inia khan ulterior motive loi kene inia khan ahi kene morom para DNSU office tu dilute na kuribi. Etu moikhan janai di ase. Aru apni khan bi huni thakibo ki issue kinika hoi kene development ja ase. Etia etu reiterate kuri ase ki whatever issue it is, moikhan DNSU tu hoile tu as an independent body, we will do what is needed from our part, and as a community mandated body, etu janai di ase. Moikhan etu kali koa nisna kali clarification moikhan etu di ase ki moikhan facts to ascertain kuribo karne moikhan bars owners khan ke mata ase. Tahan ke aro koa nisna manu khan to speculation bishi thake na, DNSU la bi bia koi ase, DNSU kile involve kuri ase, why DNSU is involving? Moikhan Dimapur to DNSU la ase. This is the jurisdiction of DNSU. For example, NSF la kiba issue Zunheboto te hoise koile, SKK khan ahi na tahan intervene kurina tahan pra solve kuribole try kuru to. Nohole bi Wakha te kiba hoise koile, Wakha te kiba hoise koile LSU khan ahibo to. Aru etia koa nisna same nisna Mokokchung te kiba problem hoise koile to AKM khan ahibo to. Enia nisna Dimapur te bi etu incident hoise. We are not defending anyone. Etu kun ke bi defend kura nai, hoile moikhan kineka hoile mili kena jabo, kineka hoile ki hoise, actually ki hoise, aru kineka kurina solve kuribo, ena kurina moikhan kali moikhan bar la owners, bars owners khan ke tahan ke mata ase. Etu ase, tate pra aru alag third parties khan ahina pura issue tu drag kuri kena DNSU ke bi naam dali dise, alag alag manu khan ke nakobole la khan ke bi blame kuri dise. Etu ase real story tu. Yeah, you can. Acha, ekta question hudi dibo. Yes, yes, please. Apni khan etu date 30 te incident hua laga opor te ki koi? Etu incident tu tai khan major te hoise. And I don't think certain club owners, I should say an individual club owners and the NSF khan major te misunderstanding olaise. DNSU should not be the one to answer it. Kile koile tu both side story najani kena kuribo napare. Our intention was, apni khan major te ki misunderstanding hoise, apni khan tate kotha koi lebi. Na, we cannot summon NSF or we cannot tell NSF to come and do it from here. However, to ascertain the fact, both parties should be present there. Duita party bi mili kena ami khan office pra kotha koisa nai. Now, hoile bi etu dusra club run kura manu na, etu incident te happen kura karne ami khan to ascertain the facts, moikhan etu matia la ase. Like Sir Kevin have already said, jodi NSF khan kiba kibi controversy ulaise, nohole kiba misunderstanding, kiba problem ulaise Zunheboto te, it is SKK. Now, Wokha, Phek, Mokokchung, kot kot jabi. To DNS, Dimapur te DNSU pra namati kena kun pra matibo? And itu, I want to just, not my opinion, but the nature of the organization. I want all the Nagas leaders holding positions in different organizations, intellectuals, educated people to know the differences between trusts, NGOs, and CSOs. NGOs tu, it's a non-profitable organization, non-government organization, I should say, that is created for a specific reason. Orphanage la organization tu orphanage matter. Business la association tu business matter. Na, contractor la union tu ase. You also have a media association. You are also an NGO. You are not CSOs. When it comes to CSOs like DNSU, Naga Council, NSF, these are CSOs. CSOs is a community interest organization. Colony Student Union para, Bosti Student Union para, Area Student Union kuri kena, Area Student Union para, Tribal Apex Body Dimapur la Student Union kuri kena, itu Tribal Apex khan para Dimapur sab ahi mili kena Dimapur Naga Student Union kura ase. It's a mandated body. And CSO student khan ke, CSOs khan ke chup chap student la kam kuribo. We are not confined in one issue. We will question the government, we will question the contractors, we will question the business, we will even question the media, the ethics of the media. No, no. That you as a media, you know. Now, you as a media, you can question us. That I can be an example. I will tell, since I don't know the tradition and custom of other CSOs, but for example, let me give an example of the Sumi Hoho. It's a CSOs. They represent the community. To poila Sewa manu khan, I'll come to the point so public can understand. Poila Sewa manu khan wedding dia time te mangso kati kena diye to. To aji pura ina mangso kati kena wedding card logon nokuribo lage kena itu resolution pass kurse to. To itu kun pura dishe? CSOs. NGO khan ina kuribo paribo? Now that is the definition of the CSOs and the NGOs, the differences. Apni khan orphanage te, your specific purpose, you as a media, apni media karne khulishe, that is your specific is for media. Na, itu ase, itu karne itu buji dibo lage. Ami khan DNSU khan Dimapur jurisdiction tu ami khan kunba manu organization pra, Naga Council pra dia nohoi, nohole kunba business association pra dia nohoi. Ami khan tu public community base pra ami khan ke mandate kuri kena, "You represent us out of the government system. You can question anyone. You be the voice of us," koi kena ami khan organization form kura la ase de. That is the nature of it. Student ase, chupchap student na kam kuribo lage. Itla khotom, itu khan tu manipulation, speculation, propagandas to dilute the mindset of the people. Itu ase. To NSF la itu issue aisha. Ami khan matishe to ascertain the facts. That is it. Na. Kile koishe koile tu like it or not. See. Club owners, it's an illegal business. Now, as a DNC, what are we supposed to do? Do you think ami khan illegal business owner khan ke, club owner khan ke mili kena NSF ke fight kuribo? DNC la position sabi to. To ami khan NSF logo mili kena club owners khan pra koi ase, tahan kun bi najane koishe. To ekta club la owner pra ite jamla hoise koishe. To itu chutu mutu personal problem karne sab ke generalize kuribo. Ami khan kina kuribo? To thik ase, ami khan ke club bon kuribi koile to bon kurile sab bon kuribo lagibo. Forget about these club owners. Moi khan to hodai likhi tu, DNC khan tu club owners khan logo ek taka bi nolai de. Hale moi khan club owners ke underage khan ke nadalibi. Hygiene thakibo lage, security dibo lage, public welfare tu man matha phutai de, bunduk ase, kunba jaga te tu murder bi hoi kena ase tu. Hole bi itu khan tu viral bi nohoi. Clips khan tu lukai loi na. Hole itu khan public la security karne de ase. Apni khan media khan kali iman bias kuri dishe. Hole bi media khan bi jai tu bar khan te. Kunba tu media khan bi break dance bi mare tu. Ami suku pra dikhi na ase tu. Student leader bi jai, media bi jai, undergrounds khan bi jai, politicians la bacha khan bi jai, churches organization la bacha khan bi jai. All this includes all sab man tate ghus kena ase tu club te. Now see, I know it's illegal and I'm not encouraging it. But shall we judge other sinner because they are sinning differently? Na, ta khan tu man ke chingina kha nohoi tu. Ami la hisab te. Man ke chingina khana public la poisa lut kena khana tu. Product hi illegal ase, ta khan bika ase tu. Sab man tate pressure de ase. Daily collection bi kura ase. Weekly, monthly, ba, sab NGOs khan ke bi dia ase. CSOs khan ke bi dia ase. Church te bi donation ase ta khan. To, ta khan bi business kura ase. Now, unfortunately, the only thing that the Nagas are able to do business is bars and restaurant. To ta khan ke ekta criminal hisab pra sa pra bi olop tu thik nai niki ami bhabna tu. Bon kurse koile tu syndicate bon kuribo. Pura puri bon kuribo. Hole bi itu bon nokora ke te kila supermarket khan te nele kunba new market khan kunba colony colony te mota muri jai kena bacha thakhan ama khan 1 kg 2 kg duri kena ghor pra chutney banai kena biga man khan ke data pra rukhai di ase. Acha, itu ama job nai, likha pora nai. Tai MC bottle charta, pasta loi kena, auto para jai kena, noile kitaba tu theng para bi jai kena, noile khes duri kena, ghor para chutney olop kena bigai kena itu admission kuri kena bacha khan ke sai ase. Itu kun para responsible lobo? The dynamics of this is very, very kiba ase de, apni khan bujibo lage. So, itu karne ami khan ite DNSU ki kurishe? Hudishe, takhan to najane kurishe. To, ami khan kurishe, to itu NSF takhan problem ase, takhan major discuss kuri dibi. Ne, ami khan meeting te NSF ke bi allowed kora nai de. Ami khan army intelligence, intelligence bureau, police intelligence, apni khan media tak bi ami khan interview nokore tu, moi khan meeting kuribo koile tu. Ami ena kurishe de. To ami khan meeting kuri kena club owner khan meeting kurishe. Kote para media dishe najane, kun para mati dishe najane. Ahi kena khushi mushi kotha koi dishe. Personal problem bi koi ase. Aro Naithu Resort, Naoni Resort la kotha koi ase. Etu Dimapur jurisdiction ase tu, Naoni Resort tu Niuland te ase tu. Chumu te bi ase tu, Netho Resort na Nothi Resort koi moi najane. Chumu te ase tu. Tate jai kena question kuribo na. If anybody wants to go and go against the CM, use another platform. Na kile DNSU la platform loi kena na kura ase. Aro etu tu politicize kurse. Aro ami khan government ki kobo? Government moi khan opor te ki bhabi ase? Ami khan, this is appeal to all the citizens. Etu tu DNSU khan najane de. Kote para ase najane. Aro media khan bi, media la ethics janibi. Bias nokuribi etu tu. Repercussion aibo de. Society khan ke modot, society khan ke serve kura ase ta, media khan bi. Kunba apni khan ke koa nai, kunba koa ase de. Not all medias. Society khan ke serve kura ase, ami khan bi society khan ke serve kura ase, society khan ke misinformation nidibi na. Piche te repercussion aibo tu. We should give back to the society. To media khan kinone give back dibo? Facts to jan kena kuribo lage. Pura kura ase. I'm also requesting the government of Nagaland, our respectable CM, that it was not the DNSU to say such thing in the media. If at all we are not happy with the government, we will go against them, but through proper channel of the DNSU, without involving any other political party or other CSOs. Grievances thakile kobo. But that media, that briefing was not by us. Dusra association kun kun khan ahi kena ase, they are answerable. Itu ase, aru media khan, it was DNSU and club owner meeting. Kote para media khan dusra third party ke question kurise? Itu tu nokoribo lage de. Itu tu bia ase. Views karne na, aji tu shortcut mari kena na, sab jaga te man ke instigate kuri kuri kena, amka apni khan media khan ena kura ase, para nohole na, public janise koile na, sai kena alsi lagi jabo. Itu karne request kura ase, apni khan media khan ke request kura ase. If at all apni khan kunba media khan ethics jani kena bhal para kura karne, ami khan bi apni khan biswas kura ase. Nohole koile tu, we will also, with no option, we will also, you know, find another option. YouTubers khan ke, vloggers khan mata shuru hoi jabo tu. It will affect the ethics of the medias also. Apni khan bi media association ase. Ami ekta question hudise. Poila, I will not mention the channel. Eh, itu tu, apni khan itu clips tu kila hatai dise kuisile. No, as an editor, we will edit out whatever is necessary. We have the right to, if we think that this message is going to bring law and order problem or bringing harmful to any individual, we will edit that kuise to. To kile kura nai media khan? Now we cannot do it kuise to. Itu karne apni khan bi buji dibo lage. Yeah, any more question? Before moving on to the next, I want to supplement our president in saying that we do not condone any kind of violence or illegal activities within our jurisdiction. We are not in support of any kind of violence or any illegal activities. Itu tu hoile tu, we have to make it clear na. Sida sidi kobo mohan bi itu khan tu hoile tu, we are not in support of that. DNSU la position tu ase de, clear ase de. Within the ambit of our jurisdiction, mohan bi, we cannot go and, you know, like, any jai kena, forcefully jai kena, restaurant, club khan, bar khan, bond kuribo tu mohan, we are not the main, that legal body, na police khan ase na, itu nisina, hoile bi mohan la position clear tu itu he ase, that we don't condone any kind of illegal activities. Itu ase. Aji la meeting bar, restaurant, Dimapur Restaurant Union khan. Apni khan ki laga last te ki position te aise aji meeting? Na, itu, there is no such positions and all. Hoile bi kali meeting thaka tu third party involve hoi jai kena, media kunba ai jai kena, despite we requested the media not to do such, since this issue is very sensitive. Law and order problem bi ulai jabole chances ase, etu karne nokoribo koisile bi media khan bi jai jaise, you cannot tell us what to do koise de, ena kono kuri dise. Sabi, ami khan koa nishina, issue tu enaka ase. Ami khan meeting te NSF ke bi entertain kura nai. Kun CSOs ke bi entertain, just club owners and the DNSU. We have the right. Ami khan media khan ke bi entertain nokore to. Police khan ke bi entertain nokore to ami khan to. Intelligence branch ki ki hoile bi. In fact, even if we are DNSU, ami khan Dimapur Sumi Student Union la meeting te entertain, we cannot go there uninvited. Or Angami Student Union Dimapur. To takhan gusi jaise. Actually, moikhan to allowed nokoro thakise. Hoile moi bi shock khaise. Kile to takhan to bi club owner ase niki bhabise ami to. To club owner ase niki bhaba to uthi kena achanak pura hat ena uthai kena ami to youth la president ase. Aru itu manu to sab jaga te dikhe. Political party, utu Nagas, itu Nagas, sab jaga te bishi hala kore de. Apni khan bi jani thakibo, moi bi china jana manu ase. Tai ahi jaise, hoile moi tu shock ase. Tai bi sab jaga te thake karne moi tu bhabise, tai bi club owner te bi thakibo, kena moi tu bhabise. Because he is everywhere though. For us to, we are not supposed to align with any other organization or political organization. We are supposed to genuinely voice out for the community and the student na. Moi tai khan tu sab murgi la union te bi president thakibo, etu manu te ki misa hobo? Moi kila khushi napai kena etu koa ase. Moi tu club owner bhabise. Ahi jaise. Ami tu youth front la president ase. Apni khan moi khan la youth ke case kura karne ami ki ase moi sabo lai ase koise. Aru etu tu kina leader ase moi bhabi jaise. To club owner khan ke bi tai gala shuru. Apni khan moi la youth ke kile 5000 salary ekla dia ase, koa shuru. Club owner khan ase, DNSU khan nishina, ta khan nishina, bishi educated kurina leader nohoi, gao bi enaka dangor, mari dibo tu tai ke. To moi bi as a leader, tai bi as a leader, moi tai ke provoke tu kora nai moi bi. Like, that should not the way he should speak. To moi tai ke koise, Mota ase, media bi moi para matishe koishe tai. To moi para, brother, why did you call media? DNSU para matibo to. And it's none of your concern also, moi koishe. In fact, you should not even be here. Ena koishe to. Ena koishe, to are ekjon uthi kena kotha koa shuru. Kotha pura koi kena, tate te media te bi ulaishe. Kotha koi kena, faltu kotha, ini ki ki personal bi koi jaise. To etu club owner khan bi to shock khase, etu kila kotha koi ase na koina. Aro club owner khan suku bi dangor khuli jaise. Kile to, takhan to club owner ke support kura nishina kuri kena DNSU ke charge kura for no reason. Club owners khan bi kun bi biya kotha koa nai, bhal kotha koise de. To ena kurina hoi jaise, hoi ja to niche para briefing di kena jai jaise. Briefing bi kena dise, apni khan bi hunise. Etu ase. Ekta question moi la side para. Since apni khan koi thaka hisab te toh hoishe koile toh etu incident hoi kena thaka toh apni khan toh resolve kuribole bisarishe, amicably, both the side. Hoile bi Naga manu bishi etia confuse ase. Ekta story toh huni hoishe, hoile bi ekta side la story toh huna nai. Hoile bi that is answerable by the NSF, not as a DNSU. Apni khan answerable nohoi. We know that. Hoile bi ini etu laga scuffle hoi kena thaka laga opor te ini apni khan information pa toh aro etu scuffle hoi kena thaka toh kinaka olaise, ki laga kotha para olaise, olop apni khan laga idea, eku idea ase na nai? Sai, misa tu kobole mon nai. Hoile bi ami jana tak tu tai jun ekjun, moi bi takhan ke jane, aru takhan bi sab ke jane. To ena thaka tu, etu tu actually takhan la conflict tu bar khan sab logot mil kena problem kurai na bi nohoi. To takhan china jana dada bhai nishina ase tai jun tu. To dada para olop gussa uthise pare. To tai jun majot te lagi ja tu ego hi kobo moi jun tu. Nohoi tai jun bi dusa manu nohoi. To etu time te when the two brothers are fighting, na, ekta proverbs ase to, when the brothers are fighting, it is the third party that gets benefit koa tu aji tu hoise to. To I sincerely believe they will work it out. Ami khan DNSU mata to takhan majot te ki problem ase ami khan tu discuss kuribole aha nohoi. Hoile bi involvement hoi ja karne na, the club involvement hoi ja karne club owners khan bi koise to, takhan la problem karne pura club bon nokuribo ase. To ami khan to bon kuribo koa nai. Hoile moi takhan ke koise, DNSU khan to bon kuribo koile to bon kuribo de. Apni khan ke donation bi mang sai na, mang bole bi nohoi. Hoile bi ami khan bon kuribole tu bon kuribo. Tate moi khan compromise nai. Bon enaka nohole bi ami khan tu we have larger things to do. Indigenous, ILP, etu khan, we have larger things to do. Now, I am not trying to blow our own trumpet, but I feel like DNSU pathor bishi pa ase de. But I used to tell my executive, a tree that bears fruit na, get people throw a lot of stone na. So we cannot waste our time throwing back stone to all the people who is throwing stone at us. Our focus on indigenous, people will come and try to divert, so many other external forces, political organizations may come and divert us. Hoile bi ami khan tu tate sincere ase. Now we cannot bark at anyone na. Ami khan focus ase, manu ki ki koibi, hati ahi kena hala kuribi, crocodile ahi kena hala kuribi, ami khan tu sida itu cha ase. To ekta manu rape hoise, DNSU ke biya koi. Club te problem hoise, DNSU. Na. Utu problem hoise DNSU. DNSU ki kuri dise? Just because DNSU khan pra public la grievances karne ami khan voice out kura karne doesn't mean that everything that happens in the world, in Nagaland should blame to DNSU na. DNSU ki kura ase, utu kura ase, utu kura ase. Ami khan bi Superman tu nohoi tu. Are dusra organization ase, let them carry out. Na, ami khan, it's not that we are not touching issues. We are touching issues, but there are so many issues that is going on. Uncountable issues. Ami khan bi pressure kha ase. Itu opor te issue thua ase koile tu moi ke sabole mon nathaka tu thakibo. Takhan la khandan thakibo, takhan la friends thakibo. Itu khan te ahi jai, itu koa ase ami tu. Again, one question from my end. Since you have also clarified regarding about this incident as well as etu ki hoina ase apni bi etu koi dise. Hoile bi etia ami khan social media te discussion WhatsApp group te bhorta ami khan discuss kuri ase. Ekta kotha tu hoise koile tu apni DNSU la president ase, NSF etia Katopi Aomi finance secretary la apni la dada ase. Aro enaka koi kena apni kali bi bar restaurant owners khan ke summon kurise koina bi etu manu bishi likhi ase. To apni ke individually target kuri thaka aro platform Dimapur Naga Student Union ke target kuri thaka laga opor te apni ki jawab dibo mon jai ase? See, ami sab public khan ke argue kuribole mon nai. Ami tu moi la kam kuribole ase. Hoile bi kunba manu moi ke personally sabole mon nai koile tu family ke sabo mon nai. Come to us. Don't generalize it. Public la mindset dilute nokuribi de. You are talking about my brother Khato, right? He is my brother, and I love him as you would love your own brother, my brother. But I am not Kato president here. It is a matter of NSF. FIR lodge kura time te Kato P Ao mi executive NSF likhise tu. Individual jaise koile tu ami individual jabo. Ami individual jaise, I'm not lying. Tajin majority moi para specify kurise, amo tajin wala dada ase tu. Ena nokuribi na, manu khan para apni jun ke sai kena, apni jun ke biya kuribo. Moi koisu tu. But when it comes to the matter, I am not a family, kunba ekta family la president nohoi tu. I am a DNSU president. Naga man mon bujibi, iman tak family tu najile bhal ase naki? Na, to ascertain the facts koi dise, problem kun bi najane koise. Tai jun majority khota koi ase, tai jun bi tai la right koi ase, tai jun tai la right koi ase. To moi khan tate entertain kura nai de. Apni khan la right tu bahar te loi jabi, ami khan Dimapur jurisdiction te kile club owners khan ki karne chinta ase, atu hunibole mon jai ase. Moi itu koise de. Itu koi kena jala ase. Now somebody is talking about my family. So what? Khato is my brother and I love him. And anyone would love his brother. But let me tell you one thing. Huh? Accusation ja ase, controversy ja ase. Is it a justice for the DNSU president just because I'm a brother of Kato? Moi ke crucify kuribo lage? Bhabibi de, before questioning me, look at your own brother, look at your own sisters, family member, and question kuribi na. Itu tu moi la baba, moi la dada ase, moi morom kuribo. Apart from that, itu profession te naibo lagibo. So for example, you are an officer, police officer, and your brother is a criminal, and the crime or anything done by you, apni police la officer para apni strip off kuribo? Or maybe your brother is into some controversies. Kuribo? No. We are not justifying or defending any XYZ on behalf of anyone. But this is simply a voice against the hypocrisy that people are playing na. Public la majot te dilute nokuribi na. Itu alag alag ase tu. Acha, by chance pra tai ke problem hoise, personally ami jai kena tai ke support kuribo. Kile nokuribo? Moi la dada ase. Oh, galti thakise koile tai la on behalf of him te maaf mang dibo moi. Tai kiba problem hoise koile bi ami pra bi advocate khan court khan moi bi bisaribo. It's my duty as my brother. Hoile bi criminal dangor murder kura nohoi tu. Aro kiba criminal khan kam kuri kene bi, it is not necessary to, you know, pinpoint at someone family members. Itu karne ami request kuri ase, sabi. Ami tikle koi ase koile tu bujibo lage. Directly or indirectly na, itu tu na, bully ase tu. Cyber bully ase kobo tu. Ami tu iman tok mon chutu tu nohoi de. Because I know people might get driven by so many rumors. That's how they do. Hoile bi manu khan tu sorom para suicide bi kuri lobo tu. Itu tu kinaka manu ke troll kura ase. Isor ke tu olop bohi khabi na. Ami khan market te 100% te market te 98% te ami khan manu mala chara bi dikha nai tu. Ami college level para aji din step by ase. Ami market te jai kena kunba manu ke dhamki di kena bosa thaki na ase. Enaka ase koile tu, yes, condemn us. Condemn us. Hoile bi moi khan student union khan donation manga tu bidur manu ke bi mangibo, police ke bi mangibo, sab ke mangi ne berai. Hoile bi aji tak tu eku enaka nai tu. To apni khan bi etu morom buji dibi. Aro donation tu mange, hoile bi aji tak tu 98% market etu club owner khan ke bi hudi sabi. Ani kena jodi DNSU para kunba manu ke threaten kurina poisa mangise koile tu ahi kena rakhi kena question kuribi na, nohoi tu. So please, itu speculation karne itu nokorile bhal ase kena ami janai di ase. Here, moi la side pra last question. Apni khan koa ase kali laga meeting tu etu tu ekta reconcile aro problem tu ki hobole ase etu resolve kuribole lagai matise. Where aro apni khan ekta allege kuri ase ki apni duita laga party etu nohoi kena third party khan bi ahishe. Aro etu pra he olop misunderstanding olaise, misinformation jaise koina etu ami khan hunibo pari ase. On the other hand, ami khan dikhibo pari laga toh hoile toh TCCI khan bi etu la meeting te ahishe. Toh apni koa laga hisab te toh, you mean to say third party koa toh hoile toh TCCI la representative aha toh etu koa ase na ki ase? Hoi, actually, tai nijor pra tai pra koise ki TCCI pra pataise koise. To ami nijor bi president ke phone kuri kena confirm korise. To tai yes, tai pataise koise. But there is just one answer I told him. Asol moi khan to club owner, tai bi club owner ase bhabi kena kiba kura la ase. To moi khan bhabise, se ami khan TCCI le meeting te direct gusibo napare to. Ya, nohoi to, that is not the way. Uninvited jabo napare to, moi age para koa nishina. To TCCI khan bi koi ase to grievances cell ase, chairman ase, buji ase. Hoile bi takhan paper te bi release kuri kena ase ki takhan illegal activities, illegal business khan takhan to support nokore koise. Now they say that since it's a business matter, ahi ase. To etu illegal business kura manu khan to DCI khan la under te ase na, etu takhan ke question kuri. Etu to that's not my comment. That was clearly said by him. Etu ase de. To takhan ke question kuribi. Aru regarding this to morom para procedure kotha koise koile to organization khan bi procedure janibo lage. Please don't take our silence for weakness. We are focusing more on the larger interest of the student. We don't want to have misunderstanding anyone. Hoile bi next time para kun kun organization hoile bi enaka DNSU la meeting te nugusibi. Ami khan army intelligence hobi, police intelligence, moikhan tu allowed nokore. Utu din ami khan allowed kura tu club owner ase bhabi kena moikhan tu allowed kuri dila ase de. Hoile bi next time tu enaka request kura ase association ke, next time para tu proper ahi kena moikhan ke permission lobi, hudibi, ami khan allowed kurile kuribo, naparise koile tu biya pabole kam nai. Enaka nohoise koile tu koa nishina ami khan tai khan la meeting te ami bi gusi jai kena tai khan kila aise koile tu, ami khan student khan bi alu piyaj kine, ami khan student khan bi kapra kine, to ami bi meeting te aibo, to moi bi gusi jabo paribo to. Na, this is something orthodox mindset la koa ase, etu karne let us all accept aru respect each other jurisdiction. DNSU tu 1977 para form hoi kena ase, much older than us. Etu karne etu jan dila bhal ase koi kena sub association, CSOs khan bi janai di ase. Aru CSOs khan bi bujibo lage. Aji to ami president kura ase, kali dusra man jai jabo. Hoile bi NGOs khan nishina kunba association khan to lifetime president bi thaki namara tak. To power of shifting tu itu nokoribo lage. Unfortunately, some of our CSOs, not many, but some of our CSOs may get influenced with these rich people or ena hoi kena bi takhan mindset dilute hoi kena ase. But CSOs khan itu bujibo lage. CSOs khan public mandate ase for short term, for few tenures khan next president ahi jai. But the other organization, association khan nishina khan tu, for example, apni khan bi janai ase, we don't need to mention the name. So many of the association tu 30 years, 40 years namara tak bi president thakibo tu. To itu tu we are not questioning their leadership or their presidentship or their, you know, ki kobo, takhan la itu leadership question kura nohole bi, itu to ami khan bi janibo lage. CSOs ki meaning ase, NGOs ki meaning ase, trust ki ase, itu meaning jani kene ite hisab para debate kuribi, ite hisab para ekjon ekjon ke healthy arguments nohole debate kurile bhal ase koi kena janai di ase.